Él no es un perro cualquiera, su nombre es Jack. Nació en el estado de California, Estados Unidos. No es un solo perro que ladra, él también está interesado en la física. Actualmente está estudiando las leyes de refracción y reflexión. Desde el día que vio su reflejo en el pote de agua, quiso investigar más acerca del tema. Hizo unos experimentos que ahora nos presentará. En el siguiente experimento veremos la ley de refracción. La refracción es el cambio de dirección de un rayo de luz al pasar diagonalmente de un medio a otro, con distinta densidad. Ahora haremos lo mismo con el láser. Acompáñenme adentro. Acá tenemos un recipiente con agua y una gotita de leche para poder ver mejor la luz del láser. La luz del láser, al pasar del aire al agua, se produce un cambio de dirección. Fíjense. Jack, al finalizar su primer experimento, se dio cuenta que el rayo rebotaba, por lo que decidió investigar por qué ocurría este fenómeno. Se dio cuenta que era algo llamado reflexión cuando supo esto, quiso hacer un nuevo experimento para ver cómo se producía. Luego de estar averiguando lo que era ese extraño reflejo, me di cuenta que este fenómeno se llamaba reflexión. Me decidí a realizar otro experimento para ver cómo se producía. Esto lo realicé con las mismas cosas del experimento anterior, pero distinto ángulo. Veamos qué sucede. Como pudimos apreciar, en el experimento se forma una especie de V. Esto se debe a que el rayo incidente, al llegar a la línea normal, se ve reflejado. A este reflejo se le llamaría rayo reflejado. Jack, después de todo, se dedicó por mucho tiempo a estudiar este tipo de temas, por lo que fue declarado el primer perro científico que ha existido. Esto le trajo muchos premios y un cambio rotundo en su vida. Esto se debe a su esfuerzo y dedicación por la física.